O mi bi tiri ma nuu. Saha shɛli kam kamani yi chaŋ ti tim sandani maa, o bi bɔri ni o nyɛ pali. A dihi tabili ni a shiri doli di lana ni a tim sandaani nuu. Kam n-niŋya, amaa o bi tiri ma nuu. Ka daa a dihi tabili ni ni zani ti ka a nyɛ lala nira maa, a ni tim sandaani? Iin, n ni tim sandaani. Yes. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Kuli, a di tab ni ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa, a nuu ka di ni. Yɛtɔɣa a yɛli ma shɛm maa, man bi mi yɛtɔɣ shɛli yɛla. N ni yɛl a so yɛtɔɣa maa, ŋuni m-bala? N tizɔbili m-bala. Sista, kpɔbɔ bɔri kpe. N yi daa m-bala. N yi daa tizɔbili m-bala. Ʒinima kanna ka chɛ kpɛm pam. N mi ni n tuma taali pam. Ka taali a ni tooi chani ti a ni baŋ ni dunia ŋɔ hali ni chiya a ni tooi kpaɣi niriba sɔŋ ka chani ti a ni baŋ. Baŋmi ni kpee ni nya ma o ya ka yuuni ma shɛm, man gba yi ti nya o n ya n yuuni o la lala. Bɔ n-lee tahi Nindo Kantɔŋ Ankara hal ka o ti zaŋdi Dagbaŋ biɛhigu ni o zaŋ chaŋ ti be Ankara? Nindo Kantɔŋ n-dɔɣi Gonda, ka Gonda zaɣisi bukaata kubu Dagbaŋ hal ka bɛ ti zaŋ paɣa bɔri laɣiri ti o ni o gbiba ka o zaŋ li di. A ti na ni bu n-kpɛhi a nɛma ŋɔ n-ti a ti ku ʒiya ŋɔ. N ku zaŋ paɣa bɔri liɣiri ti na ni biɛɣu ne ka ka ti ʒini m-baɣisi yɛn gbaali shɛm, ka a ti wuhi ma ni ma liɣiri. Ka a saha ka a mali ninkpiensi, ŋun ka a bɔhiri lala? To chɛ ka ti bɔhi ti maŋa, Papa Sango yi shiri zaŋ paɣa bɔri laɣiri ti a ni a gbibi ka a zaŋ li di, a yɛn yiɣimi bee a yɛn firimi? Yi dan ba. To dini n-daa kari Gonda Dagbaŋ tahi Ankara. To ka o ba nindo ka dɔɣi mi ni kari o naba la, bɔ n-tahi o mi? To dini ka n lee bee n-yɛla? Shee ka a pahi lan zuɣu ka ti lihi Dagbanli sinii palli ŋɔ. Yi dan ba. Misi ma misi ka la. A bi tiri jilima noo. A ŋmaligi chaŋ ni a ʒiri yɛltɔɣa. La ilaha illallah. M ba wunta nina maa ka a kpani na ti diri maa. Ŋɔ naŋgban chuɣu ni luɣi shɛli ŋun ka a bɔhiri lala. Ee yɛli o ni yi ya neen shɛŋa maa di bi niŋ. Yɛlimi ba chɛ o ni yi ya neen shɛŋa maa di bi niŋ. Oi! Ka Zara mini o paɣa bɛ nya bɛ ni tam ti ma ka n di. Bɛ nya ma ee ti nya ya ti ti nya ya ti. Di bɔri Yoon Production yihiri sinii ŋɔna yi dan ba. Gonda ni chaŋ Ankara ka daliri ti duɣi o saha shɛli. Dindali ka o ba mi gba zaa sa kpuɣi napɔŋ shee Ankara. Ka yɛlli ŋɔ ti ŋmani bo, ma piti paai piti, so m-bi so. Shee ka a pahi lan zuɣu ka ti lihi Dagbanli sinii palli ŋɔ yi dan ba. Paɣa ŋɔ maa n ku ŋubili zuŋɔ n ku ŋubili biɛɣu shee maasi bi paai. Ti ku tooi nyɛli yiŋ. Maasi bi paani maa, hal bil piɛla ha ka a yɛri maa, ka yiŋ m-bala. Ankara ka ti be maa ka di tom nyɛ tɛma. Man ni ku yɛli ni din kam bɔŋɔ, maasi bi paani kaman bɔri. Bɛ ʒiri maa zaa ka n daa daa ba. Di bɔri Yoon Production n-su di yiko. Di zuɣu ban bɔri di zaɣ bɔbili cham o shitɔɣu maa ni. Ban vum sochira car wash la gbuni, ŋun mi gba chaŋ alahaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani o nyɛli da. A mi chaŋ Ataya Base Haji Juma shitɔɣu la ni di beni. Zan Suma Production Ababu di lahi be o sani. Yi dan ba. Yi dan ba. Kavini benimi ka kavini be, kavini beni ni kavini kani maa zaa, ti ni dee yi chaŋ tooni ha, ti ni gbuligi tab tibili. Doo n-daa yɛli ni kavini, di zuɣu o ku tuhi nintɔri ka lɛli li. Man mi ka kavini chanimi ni yɛlimaŋli ni be shɛli polo. Ami, gama naa yaa maa, yaa n-shiri nyɛ li. Gama naa n-daa di nam boli o yuli ni o ku tuhi nintɔri ka ŋmaligi lɛli li. Domin kavini zuɣu, o mi daa nyɛla naa m-be na so kpari bɔɣu ni, ka bɛ ti laɣim na laɣiŋgu, ka naa zali o mara ka o yiɣisiri li, ka bɛ yɛli ni o tim sandaani ka o yɛli ni o ku tim, domin o ni daa di nam ka boli yu shɛli maa zuɣu. Dini n-nyɛ kavini. Chɛliya ka ti nya din daa chaŋ shɛm. Sinii maa ka ti boli kavini. Dagbaŋ nabihi kaman naa yɛligu maa di niŋ pali, ti mi malila daliri. Ti kali soli zuɣu din wuhi ti shɛm nyɛla naa ku tooi ʒi gbandi zuɣu paagi dakula anahi ka bi yina nti mali a zuɣu. Man gama naa, man na kul ʒiɛmi ni kavin beni, kavin zuŋɔ, kavin biɛɣuni, kavini m-beni tim sandaani maa dahin shɛlikam. A bi timdi sandaani nyɔta bakɔi. Yiga kparigu nam. Ka a chaŋ ti tim sandaani ka kafuni ka di kpalim ya, ka a tim sandaani maa tuhi nintɔri ka lɛli. Kamana a nya dunia lan ni yɛl a shɛm maa yaa, doli li. Timmi sandaani maa. M be tim sandaani maa zuŋɔ, bɛ timdi biɛɣuni. Nasara Production pɔŋ ni ka vini ka di gaan kpɛrikpɛritiba kaman Gamanaa, M ba Naa Sam, M ba Kuriti, Sagani, Sango, Afa Salam Buupii Kulikuli, M ba Adam Salinsaa Bili Kɔbiga, M ba Kuriti ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni ka vini ni ka vini daa bi naai ka o di o nam ŋɔ, di zuɣu ka vini soli zuɣu ka o na kuli zaya ka di ti ŋmani bo ka vini sinii tulli m-bɔŋɔ. Karaama nim bi mi. M po ni a ma ni go chaŋ ti shɛli, a bi chaŋ. Ka biɛɣu ne ka a kana ti ʒi so sani ŋ-ŋme o ʒiri ka deei biɛla di n-nya a ni neei maa. Hal man ŋɔ, Nyini! Ka a yɛn ni deerila biɛla biɛla di. Ka bɛ bili o simpani ka a zaŋ ka Nanayili. Ti yaannim saha bɛ daa ti wum ni simpa taaya, bɛ pahi ka bɛ bili. Ka yi wai simpa chɔɣifu, ka bɛ kana ti taai li ti nya, ka yi lahi yi daa tahiri na na yili. Dama a paai yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A nyiriga, a gba nyiriga, din ku niŋ ka dunia lan yɛl a yɛtɔɣa, ka a zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ ŋɔ maa, n gba bi yuli nya a. A nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Sinii maa ka ti boli Kavini. Kavin naaya bee di na beni. Kavini, kavini, di naaya bee di na beni. Fadlan. Oh, sawa. Yo. Ka yi yuna. Nauzo. Ti bɔhi shee pam. Ai, ai, chaya, yi bi bɔhi shee. Ai, yi kpɛla kpɛ ŋɔ kaman shɛm. So a ku ʒila ti ka ti koolira ka bi kooli. Koola ai, ka bi kooli. Oi, wula ka kana? Fadlan, ka chani maa ba? Man pala ŋun na yɛri chee nima. Sam. Ŋɔya. No, zama bɛ ka nini yɛri ti shɛm maa. Fa, bɛ bɛ shɛŋa kpɛra. Yi pumi soba ŋuni m-bala. Ŋɔya lahi ʒi so Ninvuɣ so n-kpe m biɛhigu ni n-lɛbigi m biɛhigu ni ka chɛ ka m baŋ din tu kamaata, ka yɛli ma yaa ni din tu ni n labina nti be kaman musulinsi ni tu ni ninsal be shɛm bee musulinsi ni wuhiri ni ti be shɛm. Agbara, kaman o ni zaŋ biɛhi shɛli bɛ ma maa n-yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, kaman o ku chami ka m baŋ ni kaman o di tu ni n labina nti gbaai biɛhigu dede. Hal man mini lala nir maa ni kpi, o biɛhigu wuhi ma mi kaman ni ni be biɛhi shɛli ni maa di pala din viɛla. M mi ni shiri labina nti kpuɣ o ni be biɛhi shɛli ni maa m-baŋ ni kaman yes, ni daa be biɛhi shɛli ni maa di pala binshɛɣu din viɛla. No, ok, bɔhim ya yimaŋa, daliri kuli yi tahi ti kpe ŋɔ na. Bɔhim ka ti kana. Fine. So ti ni kana ti be campus ti niŋ bi karinda shee ti chani ʒi ghetto n-gindi cause of troubles. I mean, it's not right. So man di yuya kaman man sani ŋɔ yi bi saɣi ti ma kaman yi zaa naan labina ka ti labina ti gbaai biɛhigu maa n-ti a di naan sɔŋsi ti zaa. No, if I share my just think over it. This is the real Fatman. Number time. You could be. Ya tini. Bilirgin su suka fi yin fada ba. Wani ne yanzu. nya Suhaila. Bɛ yi laɣim paɣaba, Suhaila n-nyɛ bɛ baŋda. Nyama, Suhaila chɛmi ka m biɛhigu taɣi ka di niŋ sokam lahiʒiba. Hal gba n taba mini ban be sukuu maa ni campus maa puuni, bɛ niŋla pam lahiʒiba. Dama ni daa be hal shɛli ni, n ni pa be biɛhi shɛli ni pumpɔŋɔ, taɣibu pam bela di ni. Suhaila ŋuna kaman paɣiba puuni paɣa n-nyɛ o. Dama n daa ni mali suɣulo n-yi ni mali suhumahili n-ta n viɛla n-nahi kaman yɛlli yi niŋ bee a yi niŋ binshɛɣu ka di bi niŋ, o bi yɛn zaŋ hal li tuhi a soli. O malila o ni yɛn zaŋdi doli so shɛli hal ka a ti baŋ ni kaman a yi niŋ binshɛɣu, nyini maŋmaŋ ni niŋ binshɛɣu maa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. O mi bi yɛn yaagi o noli yɛli ni a ni niŋ binshɛɣu maa ti bi niŋ. Mura Fadila, nyaŋ a ti chɛ ka n suhu paligi shɛm. M paɣ Naawuni ni din nyɛ n tizo Suhayla n-taɣ a biɛhigu ŋɔ maa, m paɣ a tutuo la n-nyɛ a. M paɣ o ka paɣ o tuo. N suhu paligiya pam. N ʒiya saha shɛlikam, o yɛla bela so. O tooi ʒini saha bihi ka bɛ teegi o yɛla. Domin a bi lahi teeri yɛla gba. Ka lala. Fiɛŋ ka a niŋ. A ni yɛn ku la ʒim. Di bɔhiri mi, di yi tooi ti a ni baŋ a niŋ shɛli. Suhaila, Suhaila. Lihiri ŋun di bi ŋmanila m paɣa nini, di bi ŋmani nini. Aisha. Eh? Aisha, Aisha. Ka bɔɣi Jaafar shɛm maa, a ni daa vali nuhi. Aisha, a bi mi ba. A bi mi ba ka piri ti namda. Aisha, ka piri ti tam. Useless girl. Shieji. O ni furu. Useless girl. Nyam shieje bana ka zaŋ ti mini Naawuni zuɣu zuɣu taba. Nyam shieje. Kuli ŋɔ ni ʒe o ko ʒiya ka nambo niri maa. Chari ti o. Shieje. A nyɛ binshɛɣu din niŋ a zuɣu maa. A nyɛ binshɛɣu din paɣiri a kpɛma zuɣu maa. Zalifu m-bala. Kuli ŋɔ lihi m-bala shee. Shieje bana ka a bɔhiri ni bɛ bo ka a niŋ. Nyam shieje. A bi mi ni nyɛ ninvuɣ so. Ami Fadila. Nyam shieje. Nyam shieje. Miri ŋuna a mi o ka yɛn a bi mi ma. Eh? Miri ŋuna a mi o amaa a bi mi ma ni. A mi o binshɛɣu ni ma. O gira ŋuna. Ka bɛ daa ku nyam shieje m-bi zɔri binshɛɣu. Doo shiri ku zala ŋɔ ka a bɔr o. A saɣi dirili m-bala. A mi o maa, a level m-bala. Ka a class m-bala. A bi pun bi ti laayiri mini jilima ka zaŋ kana shikuru ŋɔ to ti n-ti mali a n-zali ti n saɣi saɣi n-ti a yiŋnima. Shee ti doli to n bɔri binshɛɣu pam. Fadlan, n gaai bala. Ti ni su campus ŋɔ zaa. N ti pahi master nim maa zaa ti ni su ba. Ma ŋɔ bi mi naɣila yɛlo. Bɔhimi ti lala campus ŋɔ. Both boys and girls bi mi ti nyɛ ninvuɣ shɛba. To a bi mi ti bee ka la, amaa zuŋɔ a baŋ ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba. Nyam shee je ku yi ŋɔ ʒiya ka nam bo nira m-bala maa. Bɛn kpim bila. A ku nya ma n-ŋmani a level. So n bɔri ni n chɛ a baŋ. A ni ʒi shɛli a ʒi kpe ŋɔ. Hali di malila nambɔɣu. Maa bi mi na a bi mi a ni shɛm kana kpe bee a mi? A bi mi ŋuna be kpe ka ti mini a kɔŋko. To ti ku bɔri ni ti ku a ŋmini ŋmini. Ti yɛn ku a mi sɔŋ kpe ka ji. Shɛjɛŋɔ ŋun zɔri Naawuni nyɛ o yɛn zaŋ ti mini Naawuni zuɣuli taba. A ni na zaŋ a ni zɔri Naawuni ka chaŋ ti dol o. To yɛn taai maa last warning ka yɛn taai maa zaŋ kpa o polo. A yi ti niŋ mistake eh n chana ka o bɔla di niŋ mistake ban kaɣi lihi ba laa zani. A wumya a yi ti niŋ mistake ka ti ku ka na nya a shini shia ka di gam o shini shii ni bee ka ti ku nya a ni no a mi ni o laɣim ni ŋɔ a ni ti niŋ a bi shɛm ma ti bi niŋ a bi shɛm. Ti ti nya a laa nyari maa bi mi ni a niŋ a naan paɣi na kpe a naan a bi mi binshɛɣu ni niŋ a ŋɔ di naan niŋ a ti ti nya a mi ni o laa ti bɛn zaŋ a kani kpe dindali ti yɛn zaŋ a mi yi mɔɣu kpama n-ti ku a labi ka duri ŋub a nimaani. Shɛja ba ni zɔri Naawuni ba ni zɔri Naawuni naan tuuli ŋɔ shɛja m-bali shɛba ku lan nya a mi ni A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, o yɛl a mi ni a niŋmi kantiŋa ka chɛ Fadila. A nya shikuru ŋɔ? Tinim sula shikuru ka su a su Fadila ka o su sokam zaa ka ti tari o. A wumya? Ti bi chɛ shɛli, tinim mini ya zaa ti ni kul nya shikuru ŋɔ, ti ni daa nya li. Din dahin shɛli ti yi ti bɔri la, n ti lahi nya a mini Fadila hali ka o bɔla ka a zani n-kaɣi yihi o. Dindali maa di yi pa yinima naɣila tinim. Tinim mi mi ni ku tooi nya o. A bi nya a ni ʒiya ŋɔ luɣ shɛli. O simdi zaŋ li pili o ti yɛn nya a la baasi pɔm. Zaŋ li lia a bia. Dan tuui wa shee doli. A nyɛ bini nyɛma ka tinim shee. O ku ʒi bi ŋmanila nyambo nira. Hal o niŋla laashinim zaasa. Hal o niŋla laashinim Ma di niŋ ka o niŋdi ka doo maa nyo ka buri maa, to ti yɛn ŋmahi o ka o ku yɛn saɣi bo ni o nya a ni ka ti wa. Di so sani ti dabi wiigi maa, wiigi pɔŋ ti bɛ larigi. Ndo chɛli Next time, ka so yɛ yɛra a kpimi shie jindɔli. Ndo la do. This is more like a match. Next time, let us say some kuwa. Next time, you kuwa until you shie jindɔli. Awo mama mama nya. Only two. That kuwa shie jindɔli. Nyama, n jafari. Man jafari, n kamda ni ti karim. Salima ka m mali suhudoo ka ti bi karim. N yɛra, an ku bɔri ma bɛ yɛla. Amma na muna ka chani ma, ami di bi tiri ma soli. Wula chɛ ka bɛ ya shɛŋa. Ka dala bi zuɣu ka a ni niŋ shɛli. A di be wula? Ka daɣila nyini n-nyɛ Jaaki. Bɔ ka Suhaila niŋ ya ka yi gbaag o n-niŋ o fitina shɛli yi niŋ o? A nuu kani. A nuu kani. O bi mi ya mi. Mo bɔla yi. A nuu kani ka ŋuni? Mani. Nyini ŋun gari jaagi. Nyini n-bi zɔri shɛli o. Asha. Ka daa a ku yɛn mini Suhaila yɛla ni a ku chɛ ti ka ti mali suhudoo. Ka daɣila a mi la a ni tooi yi n ya ni ka chaŋ ti doli shee je binkpiŋ bimpɔŋ binyɔŋ ka n ku chɛ n ya. Ado, chaɣ ti kuba, ti kuba bahi tiŋ ŋɔ ka chaŋ. A ni nya yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, chaɣ di zani a tariga. A nya a ni tuhi ninvuɣ so ŋɔ maa, man malaika m-bala. A yi bi mi, yi chɛ ka m baŋ sa. Yi mani, man malaika m-bala. Dama ŋuni n-chɛ ka n kpe niriba ni? Ŋuni n-chɛ ka m baŋ biɛhigu ni nyɛ shɛli? N-yihi ma ninvuɣ yolim ni, n-chɛ ka m baŋ kaman biɛhigu ni nyɛ shɛli. Ka a ti yaagi a nuu noli n-tu hei, chɛ a ni zaŋ a tariga. Ka daɣu lan man daa nyɛ ninvuɣ so ŋun yolinda bee man daa zaŋ a chaŋ ti kpɛhi ninvuɣ yolim ni. Farida, chaɣ ti ku o! O di ti saa, chaɣ ti ku o ka chaŋ! Di ku o. Wuhimi o kum noli. Wula ka a yɛli? Lihimi n ninni ka labi ya a ni di yɛli shɛm maa. Yaa yɛlim ma a ni di yɛli shɛm maa. A ku la wula? Nima. A mo yɛ shɛm maa, wula ka o yɛli? N ti ku lan kpe a mini o yɛtɔɣa ni. Chɛ a zuŋɔ zani tariga. Yi ti nya Suhaila. Ka boli o yuli n tɛha dindali maa ti ni tahi chiya. N yɛliya maa yaa yi yiŋnim ni suhi daadua. Chɛliya ka zuŋɔ zaŋ di tariga m-bi boli ni yi ti nya o ka bol o yuli, balle yi ti kpe o yɛla ni. Shante! Hey, igwe zai ki ka durdiya. Ya gano ya nan yarga ma. Hey! Yi pa man so yolo. Aka shell jom. A yi tɔɣa to tum. N zɔrila dabi ka ɔdira a taba n-niŋdi yɛtɔɣ shɛli din nyaŋ yi yiŋa. Musa, soma. Fadlan, di tu ni di suri tapaɣisi. Di ku lan pahi lala. Chɛliya ba ka ti chaŋ. Soma. Suhaila, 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 Suhaila. Muna n tooi. Suhaila, di ti tam ni Dagbaŋ ninkura ŋahibu ŋahili. Ti naa daagi o kpee ka nyɛ kom be ka la. Ti naa daari o kpee ka nyɛ kom. To amaa naɣ so a ni bɔri ni n daai maa n ku tooi daai. Di niŋ ma lahiʒibisi pam ni a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka chɛ a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yiŋ kaman ʒili yina ni nti yɛla, ka a ti naai li tiŋa shɛm maa, di niŋ ma la lahiʒiba. Malla, yi ku tooi nyɛ zaɣ yiŋga ka yi haŋkaya pa zaɣ yiŋga. Doole ti ni ku nyɛ ʒi yinsi maa, doole nyɛla ti haŋkaya gba nyɛ zaɣ yiŋga. Okay, fine. N dee n suhi a mi, ma ni kana tuma dim suɣilo, n kam na kpe ni n ti bɔhim di zuɣu dim suɣilo. Chɛli ma ka m bɔhim, ka chɛ ka m mali suhudoo ka be campus ŋɔ ni ka tooi bɔhim. Suhela, suhudoo ŋɔ ŋuna a nyɛla m ma, ka chɛ a ni lihiri shɛm maa, dahin shɛli n-kani ka bɛ lan yɛn mir a nti niŋ a yɛtɔɣ shɛli a suhu ni bi bɔra. Di zuɣu ni bɔri ni a baŋsi a shɛm yɛmi, vaŋ ban yɛtɔɣa labi, ka lihi m mini a sunsuuni yurilim shɛli ti ni na tiri taba. Na chɛli mani, mani yɛli a mi a yɛn kam na ni n-ti bɔhim. So dim suhilo chɛli ma ka m bɔhim, m bɔrila peace, dim suhilo. M mina, ma din ka yɛli, yi suhudoo ŋuna a pa nyɛli m ma, ka chɛ di dabisili n-lan kani ka bɛ so yɛn nya a kampusi ŋɔ ni ni o taɣi a zali yɛli a yɛtɔɣ shɛli bee n-niŋ a yɛtɔɣ shɛli a suhu ni bi bɔra. Di zaa m-bala maa. Ni bɔri ni a baŋ shɛm nyamiya, ti ni mali yurilim shɛli tiri tab maa, di chaɣ di zaŋ tari. Di zaa m-bala. Ɛhɛm bɔhimi di zaa m-bala. Yi ti yurili. Suhaila! Suhaila! Aba, fresh, fresh girls. Masa, you want to be mad? They look nice too. No. Nyama kapu. Kai yali yine zan ta tahna. This one try to pan. Aisha. Ka girl play voice ni mara. Ka Suhaima jeji ma bi. Suhaila. Suhaila. Wo bo no fo boy ma ka cha Aisha. Aisha boy ko bo no fa. Understand la wo. Ka tin bo no chuko bana kan like de biyar tan goro biyar. Ma mi shukru wo in nye biyar da ba ka tin nye biyar pa ara. Scorpion boys men Scorpion girls. La na. Hey, so tin ye na nchen sham ba ke cha san kula zuwa na ta gugari. Ta bang ti no sha. Ni kunna. Kana kubwa ni kunna. Jarmai ma. Ka tukuru bila ni ba ku kuchia. To kula kabzi habu. Kapo. Kamari kamari ndabo ba bo kuti fidasha. Ma mi kampu za. Za hami kan ye de ki. Za be shan ka kampu. Final na. Katimini nta to ku pana su. Ami timini ya tuna. So do mutu ni la la vita kala da ta ke ya. Ya ne da be ka tabi mala shawara. Kapo. Dizu tu boran ni a che ka gel ma ko ban. Ni bindin pwa ka tamsa. Da mira ko. Gel ma wuni nyawo. Ni Suhaila be wulma. Suhaila. Suhaila. Aisha di tuna yo foto. Okay. Pa an ku bala ka do ba bora. La bi wa. O ta ban tom nye tan shi. Ah, di zawa. Mara muna me to abin ba. Mo mi tare ka tin zan dawo yi to. Ku bor ni kunna go ballo o ko ku blante ka ba tedam. O mo wonye den halta fara. Wala. Okay, no problem. So pumpo no borsha. If final we ki ku bo no ka de ni. Don ku borsha mi. Tu ku na ku gba ko. Ko mai. E ka problem. But no borsha. Mami to get to my Scorpion boys. Lanya, yes. No, no, no. Lanya, ku yale. To ku boro ti ko tum tutuma. Ka tutum kati. Ko shamba. Ba na mi ku yelma. Kapo. Mami, in ku yale to alaka. Din ka tiye to. Girl ma on chat ni te pasha. Ami o le ka isha mali slim body man bala. Wula mba understand. So tu bora ni choko bang. Ne bendam pora. Mira ko. So you look for sham ni yelma. Wo zang ti set example. Kapo. Aye la la girl ma Suhaila. Oh no ku de picture ayu ma bon. Ko to fashion. La kan bora ya. Ku yelma che ke sojiya. Tin mu ku jan ka jin mutu wahala. So tiya na shi. Ne buwar ban shi a shi. Sisters in here. My fresh girls, they don't come and go my nerve wash. So you go to my 14 million. Your child won't download what you love I share them there. يا صاحب اليوم فين ko yarma. يا صاحب يا ما تلف ما دي يلا 50 مليون سين سلم لا على علينا ما تمن يوم ما متما دي كو balakina kutin half. To ya ma ka ya. Don ma wona bu pour ma tuma ka zorda. No no no. Ai. Ke ke sujiya. Ai. Den numa. I believe ya. Inde num tum borse ma yo ka ta maram ma. Man Scorpion boy. De pour ma tuma ka su zoara. Ka po ka po. To so go back na te bag zo na class. So lu mo kama 6 pro. Ma gel mo ni to ma. عشا يسيخ عشا يسيخ So di nyɛ binshɛɣu ka Kapo, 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 Sisters, Yɛla nyaɣisim saha shɛli kam yɛltɔɣali yi ti ku muɣisira ka m bɔhi a ni ka shɛli ka a mi ni m mi a gari a mi a maŋ shɛm. O lee muɣisira. Biɛɣu so ka n yi shikuru ka n suhu yu bia maa hali ti yɛn ni boli n Dama o mi ku tuma soli ka m mini o zaŋ di fiila. Yi ku nya o ka o yɛn chaɣ m mini o di fiila dama o bi zaanda, o kuli bi tiri ma soli ka n wolimi o, wolimi o ti sɔŋsim. Kam a niŋ ya din ku yɛn niŋ ka m mini o ku zani o tiri taba ka n ku yɛl o ka n suhu ni boori o shɛm, o kuli bi tiri ma soli. Doo, eh, doo dede. Nyɛla yɛtɔɣa ka a zaŋ ma laa. Din chɛ ka a yi bɔhi ma ka m bi gari laa. Nyama, lariga maa yaa, suhupiɛlli lari m-bala maa. N suhu m-paligi hal ka n ti lari maa. A ni yɛli paɣa yɛtɔɣa maa, di chami ka n wum nyaɣisim kaman ka n suhu piɛla. Di mi di wuhiya ni yes, a kpe safu maa ni. Kaman a ni yɛri ma paɣa yɛtɔɣa maa, di wuhiya ni a pa bidoo. Yurilim yɛtɔɣa ka a yɛri ma. N bi kura mi ka yurilim nahinda. A wumya? No, doo n-nyɛ a, a ni ʒiya saha shɛli. Doo n-nyɛ a pa nya a suhu ni gbaai so ka ʒiya ka a suhu zaa be o ni ka di darita. N-di mooriya. Yi kurili. to ba n tuzo kpee n bala yi gbubi shɛli mi n to da. Ɛ nyima fa n bɛ sandi chɛ ka ʒim tabila. N chɛ ka ʒim tabi ma wula ah yi gbubi shɛli mi n to to. No, to be understand la. A fɔ n taa ka taa laafee wula. Eh? Da kun pɔn mɛ n'a ti je bu paɣa daani ni pɔn di je paɣa n je yiŋa. A mi ka fɔri bi pɔn bi wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ. A ki n fɔri wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ wula zuɣu ki yɛn fɔri wuntaŋ. No, wula ka fɔri la? Mo chɛri jɛri n bala. Eh? Mo chɛri jɛri tɛ kan kali yɔ. N kan kali wula. Shɛ jɛta duuru wa. A kan kali. A ka yam. Nyima jɔ fa. Kɛ ba ka su nye. Nyima. No, don't you understand? Hey, wula bala. Wula ta yole to amba. Dan duuru wa. Dan duuru wa. Fadila. Ni so yɛn labi biɛɣu ŋɔ maa. O zuŋɔ zaa a yɛla niŋma naŋgban kum, a bi nya ni ku doli lihira. Di teei ma maa gba chaɣ m boli Fadlan na ka mini o lee gbaagi. Fadlan! Fadlan! Yes. Kachi. An pa station. Wa ki ya be te mo ma. Eh, wa mi paɣa puulan ŋuna. O ku bɔri shɛli m-bɔŋɔ maa. Kala bolo paɣa puulan. Paɣa sabinli la bala. Okay, Charlie. Maa mi ni biɛɣuni ka n labira. Yeah, ma asapu yɛli ma. Yeah, okay. Yɛm ni bɔla na ti yɛla. A mi o ni paai paari shɛli ŋɔ maa, di wumu. Wumu. So n ku yɛn kpaŋsi a mi ka a lee be yoma ka bi chani katiŋa. A mi ka a tibili kpɛm pam. A ti chaŋ ti be shɛli polo ha ka o mini o maŋ gbalisi kpɛm maa. Ka ŋɔ mi ka a lahi boli a na ti yɛli ma. Dara, a bi lahi mi m-be Fadila yɛltɔɣa. Ai, ti ni ban daa yuri la yɛltɔɣa. O ba ku taɣimi zaa, ka a daa mi o shɛm maa ka o pa be. Maa di ku boli ma na m mini a sunsuuni bani ti ku yɛli ma. Lala. Na m baŋ ni yɛn bo shɛm ka chɛ ma mini n ku bali saha shɛli kam m bi boli din damdi zuɣu. Ok, doo naa chaŋ wum nyaɣisim. Ba Dagbamba yɛliya ni bahigu ka pa ŋmɛri. So mi zaɣisi. So yi ku maan teega. A ku yɛli ma di lumu maa. Ok. So din ka ya chaɣ n ku yɛla. Ok. Ka chɛ ŋɔ din lan ka yɛtɔɣa maa mi ma mini a ku bali saha shɛli. Pupɔ ŋuni n-gbubi a gari ma o. Mai mai, di yo so ka yɛri la o. Abu ka zo so ka yɛri la. Di ka taali.